farcua. Lama, meu filho! Tomai cai para mim! Malauca, pineca! O malu mais fofo que lá! Male pale menho, le malão samoa! A fiola, a fiola, ele fala assim, Zili! A fiola, a Zili! Ouro, a macanga, a luenga! A macanga, a luenga, é isso, ele malo! Cama, malaco, o ai! O ai, o foi, malaco, cama! Como uma pole! Uau, malaco, uau! Ai, olha cai! Malevau, fonki! Ali! Le fio maio lá, o fio é de Covangili! Pelico Samoa! O pai é la balea! O a sua, malevai famoa! Malevau, eu, o sai lua! Cama, mangua, mcocó, faleu! Saule, msale, almoa! Ele é fama loinga. Pai era o Oscar Ulanga Sili. Faca faita Ulanga e fia. O Laura fia maia le o Malauria. O sui o Malau vai fafo. O mal fama é maio le so. O Malau mal falalo. E aí ele cai sem cá o aluga o gaco fama é boi. O le pese fale a mu. Pai era que o fama é com lua. Aí a sua saúde saúba. Pai ai ai, leu solim sa maria qua. Pai fau mal pau. Ai alfa kei. Ma maru ya ki malau kolo. O si fa fonga le ala mako pese. Kai. Ya, fa ma so so wi lo. Lingo ma fu a ma pai ali. Sianga.
so tato papolo master fa sangi lo tato to my land osi papong. Mama,
Etau wa lunga me uma iti a fau nei. Tau wa fionga ta mai tai palmia. Male ma malu l gabinete o Samoa. E yai si fa aoi a inga tai. Leo le atu inga atu e ala le matupesi. Se I faa funga mai. Ilo tu lava se atso shu matu vai fanua. Atu fenga malo. O si fa fonga masisila. Ma ieno ma ore
Prophetai mo lo wo no. And it's time to say farewell. Ole afo ya inga tai. O si fa fong. Mai kai palemia, maka pengeka.
ia fa pea foi fom kalai mal palmenge balau foi mal fa lalo mako koma fai pule sui fom of kalai lau kalai nga pau molo far kua afio mai kala mai ao nga ka o lu mal ka ko fa moi moi so se ai na ri kai o le mengi ia su mai kala mai ao mal ngei ngu o mol fongua pa kai Alô, mufua. Eu vou falar com a tua malu, mas se foi o malu do balaudia. Se foi ia, o tato pior na lava, o tato luma na lantonia, levo lá o aí, está o mais malu. Ia, o tato, fama meu o lau. Está o luma lê, o mais foi o tato, fama meu o neyaço. Fama sabso via, e peio na isabro. Papa,
Ole Parkinson and Bauskill was silia malselauto sangalana tautua ile ngao sio maafat manatu anangata. O tausa ilisa maafat manatu mose pele yaoi. Le Parkinson and Bauskill na amatanga o sio na maafat manatu. Mai le afe valu selau valu ono. Vala aulole o valu selau fitu tolu tolu fa tolu tolu. Be email le info at parkinsonbauskill.co.nz mo nisi fa amtalanga.